Ассаламу Ӏалайкум. ХӀинца урокехь вай дуьйцур ду. Тема муха хийца а дуьйцур ду вай. Фоновый рисунок хийца а дуьйцур ду вай. ТӀаккха панель задач тӀехь болх бан дуьйцур ду вай. Рабочий стол тӀехь меню дӀайиллина, персонализация аьлла юкъаваьлча, навес рабочий стол йоккхийр ю вай, атта хилийта. ХӀара гуш еш теманаш ю вайн. Оцу теманаш юкъахь природа аьлла йолу тема вай выбрать йича, всё равно тӀе хьаьжча, вайна цветовой схема, массо а природан связанный гира вайна. Рабочий стол тӀехь меню дӀайиллина, следующее фоновое изображение рабочего стола тӀе таӀийча, иштта хийцалуш йолу фоновый рисункаш, именно природан связанный еш ю цо выбрать йинарш. Развернуть йина хьаьжча, иштта пейзаж ю, архитектура ю. Вайна ма-гарра цветовой схема хуьйцу цо, иштта фоновый рисунок хийцало, архитектура ю хӀокхахь хӀинца гойтуш ерг. Развернуть йийр ю вай свернуть йинарг. Яла, хьалхалера вай тема дӀахӀоттор ю вай. ТӀаккха хӀинца фон рабочего стола аьлла тӀе таӀийча, укх темана хьовсур ду. Фон рабочего стола Windows. ХӀокху юкъахь хӀокху компьютер чохь йолу рисункаш ю гуш. Иштта хӀокхарах вайна езаш йолу фоновый рисункан галочка Ӏадйитар ю вай, ца езаш йолчун галочка дӀайоккхур ю вай. Царна тӀехь щелчок йича ерг дӀайоло еза шуна. Иштта угла йолу квадрат тӀе а яхь, галочка дӀахӀоттайо вай, ца оьшучун дӀайоккху вай. Иштта вайна хазахеташ йолчарна галочкаш дӀахӀиттор ю вай. ХӀокхахь 30 минут аьллачохь 10 минут вай хӀоттийча, через каждые 10 минут фоновый рисунок ша хийцалур ю. Сохранить изменения тӀе таӀо еза обязательно. Свернуть йина хьаьжча фоновый рисунок. Ала галочкаш хӀиттийна йолу вай выбрать йина йолу рисункаш ю цигахь хӀинца гуш еш. Свернуть йинарг развернуть йийр ю вай. ТӀаккха хьалхалера цвет окна юкъа довла вай. Цвет окна юкъахь зелёный цвет выбрать йо вай, масала, вайна ма-гарра строка заголовок, панель задач, зелёный цвет хӀоттийна. Красный выбрать йича, красный хӀоттийна. Иштта цветовой схема выбрать еш меттиг ю хӀара. Сохранить изменения тӀе таӀийча, и лаьттина цигахь. Звуки аьллачу чохь цо еш йолу звуковой эффекташ вайна езаш выбрать ян йиш ю. Город, городской вид аьлча, городской звукаш хезар ю цигахь. Вай свернуть дечу хенахь, развернуть деш, цхьа хӀума удалить деш, цо выдавать деш йолу звукаш ю уьш. ТӀаккха сад аьлла вай выбрать яхь. Иштта. Кхин звукаш хир ю цигахь. Окей, таӀор ю эца. Заставка чохь. Заставка компьютер вай лелош йоцуш, Ӏад лаьтташ йолчу хенахь, рабочий стол тӀе хӀуьттуш йолу, двигаться деш йолу объект. Геометрический вальс аьлла вай хӀотта а йина. Муха хӀоттийна шега муьлхарг ю хьажа, просмотр тӀе таӀийча гур ю вайна. Мышка метта хехча дӀайолу иза. ТӀаккха иштта лента аьлла заставка цу юкъахь. ТӀаккха объёмный текст аьлла йолу заставка ю вайн. Параметр юкъахь и текст хийца йиш ю вай. текст хийцина, открыть это аьлла, просмотр йича, вай хӀоттийна йолу текст гур ю вайна цигахь. ХӀокхахь интервал, вайна езаш йолу хан хӀотто йиш ю. Иштта дӀайоккху, иштта тӀетуху. Или клавиатура тӀехь хьайна езаш йолу елла йиш ю. 5 минот вай хӀоттийча, применить аьлла, окей аьлча. И хӀоттийна йолу хан 5 минот ма яьллинехь, ша заставка дӀахӀуттур ю цу тӀе. ТӀаккха рабочий стол тӀехь йолу настройки ю. ХӀинца панель задачах лаьцна дуьйцур ду вай. Панель задач тӀехь меню дӀа а йиллина, свойства дӀайиллича, свойства панели задач и меню пуск аьлла долу диалоговое окно дӀаделло. Закрепить панель задач галочка дӀаяьккхича, применить аьлча, до конца указатель охьа а йохуьйтина панель задач тӀехь, мышкин левый кнопка тӀе таӀийна саца а еш, до конца лакха хьалаозо вай. До конца лакха хьалаозийначул тӀаьхьа бен кнопка дӀа ца хоьцу вай. ТӀаккха панель задач лакхайолу. Иштта хьалаьцна, агӀон тӀе дӀатакхо йиш ю вай иза. Иштта вукху агӀор такхо йиш ю, юханехь шен метте дӀатакхо йиш ю. Амма закрепить аьлла дӀахӀоттийта, применить аьлча, и кху царна дӀасатекхалур яц. Автоматически скрывать панель задач галочка хӀоттор ю вай, применить аьлча, панель задач ша гучара дӀайолуш, мышка тӀе яхча, указатель тӀе яхча гучуйолуш хир ю вай. Галочка дӀаяьккхича, применить аьлча, хьалха санна хир ю. Использовать маленькие значки аьлла галочка хӀоттийча, оцу панель задач тӀехь йолу значокаш кегий хир ю, хӀокху дӀахӀиттинарш, иштта меню пуск вайн ма-гарра. Галочка дӀаяьккхина, применить аьлча, хьалха санна шуьйра хир ю иза. Кнопки панели задач. ХӀинца суна не группировать аьлла хӀоттийна хилча, атта хета иза. Иза хӀун ду? Вай дӀайиллина йолу окнош. Иштта дӀайоьллур ю вай, иштта дӀайоьллуш свернуть йир ю вай. Вай и дӀадиллина долу окнош панель задач тӀехь гуш ду кхуьш иштта. Вай всегда группировать, скрывать метки аьлла хӀоттийна, применить аьлча, группировать йо цо, иштта цхьана кнопкан бухахь хир ю уьш. Группировать при заполнении аьлла хӀоттийна хилча, иштта дӀагӀур ю уьш, амма тӀе а ца хоьуш гулъелча, тӀаккха хӀинца вай гайтина йолу хӀокху вариантехь санна, группировать йийр ю цо уьш тӀе ца хоьучу хенахь. Не группировать аьлла хӀоттийча, значокаш гуш ю вайн даим, цуьнан меттигаш гуш ю вайн. Суна иштта атта хета, шуна иштта атта хир ду аьлла хета суна. ТӀаккха меню пуск тӀехь я панель задач тӀехь кхин особенно вайна интерес йолуш хӀума дац. ТӀаккха окей тӀе таӀийна, хӀара окнош закрыть дина. ХӀокху урокехь иштта доьрзуьйтур ду вай. Канал тӀе подписаться де. Шайна бойза-безачаьрга ссылка дӀасаяхьийта, лайк таӀае, комментарий йита, хаттарш де, Дала мукъалахь, вай жоьпаш лур ду. Дала аьтто бойла.